Tonton, atsika jo fa 3e édition festival Tia. Ino satisfaction par rapport am ranandalo depuis 4 jours zay? Ya, izy moa izy nampanantsika zay Tia na Tia karaha jiaby e. Nareo jiaby nahita karakory. Niany ty zay misoma jusqu'à 11h niany. Mbola tsara nisy tantala teto. Festival misoma 4 jours zay misambany. Wa 3e édition izy ty fa zay manonga karaha mampanonga visiteurs igny. 3e miakatra 4e jusqu'à izy tsy haiko e 1e édition. Fa merci beaucoup vahoaka Natala. Merci olo jiaby manonga za agnaty Facebook, magnamia moraly, magnamia force satria fitiavagna anareo mampitonga za mbona misy moraly fogna mankasitrika anareo. Ke afapo anao sa tsy afapo taminareo ty tonton? Fonaka ndraiky mbola aty fa mbola tsy afaka. Fa za faly, za tegna ravo za satria tsy nampoiziko zegny hoe karaha igny zegny fiboakan'le raha koa. Tegna mankasitrika anareo e. Mankasitrika tegna tsy haiko ivolagna hoe tsy haiko agnaboaka afaliagna anaka fa za faly e. Faly tegna faly za. Mankasitrika Natala, mankasitrika olo jiaby nanogna, mankasitrika tsy nagnakivy. Bon, mankasitrika koa zay somary nagnambanimbany zay mbola mandady e. Mbola tsy roso lavitra loatra fa mbola magnano pahazapa koa.